Martis dexi de ladàmini duamiladexeseti. Saludi e beni benius a lodu is novas de oi. Carbònia, po ponni in craru ita esti acontèssiu in cussa dì de gennàrgiu duamilaecuìndixi nci at essi unu processu. Seus fueddendi de sa morti de Stefania Corrias, una picioca de corant'annus de Bacuabis ma chi biviat in Bidda Massarja. Morta in partu in s'uspidali Sirai de Carbònia, su giugi Gabriela Muscas at rinviau a giudìtziu tres personas, sceti unu est acusau de omicìdiu colposo, sa dotora Paola Curridori. A giudìtziu fintzas su primàriu de intzandus Giuseppe Santiofemia e su diretori sanitàriu Sandro Caria cun positzionis però diferentis. Comenti funt diferentis is tempus de is procedimentus po Paola Curridori e Sandro Caria at a inghitzai in friaxu, Po su dotori Santiofemia at a inghitzai su processu in gennàrgiu. Igrèsias, sderrobatòriu in sa rivendita de veturas e oficina Fiat Autocoop in localidadi Sa Stoja in sa zona industriali de Igrèsias. Gràtzias a s'allarme chi est scatau a is tres de chici funt lòmpius is agentis de sa Vigilantza Cannas obrighendi is malintragnaus a si fui lassendi is ainas a comente trunchesinas e atras ainas impreadas po brintai chi is carabineris nd'ant scerquestau. Forcis is malintragnaus aiant lassau unu mezu po si fui a palas de s'autosaloni cun s'idei de si podi premiti de traballai, si aici si podit nai, in tranchillidadi. S'allarme at sciusciau su giogu. Domunoas at a inghitzai custu merì su segundu annu acadèmicu de sa Lìbera Universidadi de sa Tertza Etade Domunoas, sa LUTED, un'annu de importu cussu passau cun prus de sessanta iscritus, cust'annu ant a depi essi de prus po mori de is iscritus chi nd'ant a depi lompi de Musei e Biddamassaja. Po cussu est crèsciu fintzas su nùmeru de is insignantis, cust'annu ant essi cuìndixi. Noriu su Noriu su calendàriu de is letzionis de mese ladàmini, sèmpiri de martis a is cincu in s'àula consillari e ant a inghitzai martis dexesseti de mese ladàmini cun s'insignamentu de Stòria de s'Arti, a pustis Stòria de sa Sardigna e at a sighì is letzionis de Filosofia. Ma nci ant essi fintzas is cursus de Leteratura italiana, Leteratura sarda e latina, Diritu, Informàtica, Criminologia, Stòria, Mùsica, Ingresu, Stòria de su Cìnema, Gramàtica e cursus de scritura. No ant a mancai is presentadas de librus prus che totu cun autoris localis. Teulada, Mariangela Cuccu a Iseu at fatu cent'annus e Pietrina Putzu is cent'annus ddus afestat oi. Po totu is duas is bisitas a domu de su sìndigu impari a parentis e amigus. Un'àtera teuladina at essi afestada a s'acabu de mese ladàmini Po un'àteru sa festa at a essi su bintiduus de mesi de Idas. Atrus cuatru centenàrius ant giai afestau in su mesi de Arbili, Bardiglia Marras at afestau centucinc'annus, est sa prus manna 'e Teulada. Un'atru teuladinu at afestau centun'annu in su mesi de Làmpadas, una festa po cent'annus in su mesi 'e Argiolas e un'àtera po is centudus annus, sa festa dd'at fata in su mesi de Austu, duncas Teulada si cunfrimat bidda de centenàrius. Andaus a Carbònia, su Comunu at donau s'adesioni a sa manifestatzioni Io non rischio, una campagna de comunicatzioni natzionali a pitzus de is bonas pràticas de protetzioni civili. Sàburu catòrixi de mese ladàmini in Pratza Roma, medas assòtzius operantis in su setori ant a donai a is citadinus informus de importu po preveni rìschius de alluvioni e de dissestu idrogeològicu. Po presentai totu is abetus de custu eventu, su Comunu de Carbònia at aparixau, cun s'agiudu de is assotziatzionis de volontariau, una cunferentza de imprenta chi s'at a fai giòbia doxi de mese ladàmini a is dexi e mesu in sa sala de is atòbius de sa Turri Cìvica, a sa presèntzia de su sìndigu Paola Massida, su cumandanti de sa Politzia Municipali Andrea Usai, cun rapresentantis istitutzionalis de is comunus de su territòriu e referentis de is assòtzius de volontariau de su Sulcis Igresienti. E custa fiat s'ùrtima noa po oi. A bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40 e adiosu.